sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kay ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugag kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagan ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. sa ngaran ni Ama, nin Aki, nin Espiritu Santo. Amen. Matukaw tabi. Sa pagsilibrar kan sa tuyang banal na misa, isabay niya to ang mga manasunod na intensyon sa satong pagpamibi. Pasasalamat in honor of Our Lady of Peña Francia, requested by Rosa B. Azopardo and Cantara family. Thanksgiving requested by Ruel Candari. Pasasalamat ni Elma Ludovice. Pasasalamat in honor of Our Lady of Peña Francia, requested by Mr. and Mrs. Arthur Valleran and family. Para man sa kalag kami nga minasunod. Para sa kalag ni Colomba and Felix, Charlemagne Joseph, requested by Carlo Magno Diaz and family. Para sa kalag ni Yumeriano, requested by Akende family. Sa kalag ni Froilan, requested by Rosa B. Azopardo and Cantara family. Para man sa kalag ni Carlos, requested by Daddy Tianzon and children. Para sa kalag ni Rolando, requested by Evelyn Antento and family. Sa kalag ni Onofre, requested by Shapno family. Para man sa kalag ni Jose Asin Rosario, requested by Dr. Teresita Plaza. Sa kalag ni Apolinar Sr. and Apolinar Jr. Sa kalag ni Marino, sa kahagadan ni Lydia Toledo. Para man sa kalag ni Anthony Miguel, requested by Teresa S. Kabotahe. Para man sa kalag ni Manuel, sa kahagadan Candino family.
Sabay pa niyato ang pasasalamat na intensyon sa kahagadan ni Francisca. Lolot ni Ninita. Sa giraray, Diyos marahin na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon, solemnidad ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Sa mga dioceses Candiyo ng Bicol, pati sa harayong lugar na may mga Bicolano, nagkakasararo ang mga aki iniina sa pag-arang sa iya. Nagpapasalamat kita ngunyan sa Diyos, huli ta sa satong debosyon ki ina. Naglararom ang satong pagtubod asin padagos kitang nagkakaigwanin paglaom sa Diyos, sa tahaw nin mga pagbalo asin kadipisilan sa buhay. Anman to ni ina, minaprotektar sa sato, laban sa kapangyarihan nin kaiwal, asin pinagpapamati sa to ang nakakaumay na pagkamuot kan mahal na Diyos. Siring kan unboy na si Jesus sa Ebanghelyo, si Maria kaibata sa pagdolot kan satong mga sadiri sa kagurangnan. Asin nakikisumaro siya sa sato, dawa sa pag-ako kan garod sa iyang puso, sa pakisumaro sa pag-utob niyato kan satong misyon digdi sa kinaban. Ang satuyang banal na selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Francis Binaya. Matindog pon gabos asin sarabay niyatong awito ng awit sa pagpuon.
Diyos na sa tumbang mo. Sa ngaran ka Ama, kanaki asin ka ni Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa aldaw na ini, an bilog na Bicolandia, sarong tingog an pinagkukurahaw. Kurahaw nin kaugmahan, asin kurahaw nin pag-umaw sa satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva! Kurahaw nin mga aki na nauugma dahil igwa kita nin ina na padagos minaataman, minasurog, asin namumuot sa satuya. Kaya sa salibrasyon na ini, pasalamatan taan mahal na Diyos sa pagtaw sa satuya nin sarong babae sa katawuhan ni Santa Maria. Ngunyan mga tugang tanganing maninigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagmunduan an satong mga kasalan. Maghagad kita nin kapatawaran asin kusog sa Dios nin pagkamuot. Sa kapakumbabaan, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang. Dasala ako ning magpuri sa Sa isip, sa tataramon, sa sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako ipamibig sa kagurangan ta Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalam, darahon kita sa buhay na daing kasagkoram. Amen. Agurang maherak Kristo maherakan, Kristo maherakan, kagurangan maherakan, kagurangan maherakan. Gloria in excelsis Deo. Awayan sa Diyos sa kaitasan, sin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayang buo. Inuumaw mi ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli ka, dakula mo, namurawayan. Urang na Diyos, adeng langit mo. Agurang na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Kana nagpapara, kan mga kasalan, kan inabat,
Aki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasala, kan kinapan ako ang sa mong pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama, aki kami. Ikasana ang banal, ikasana ang kagurangnan, ikasana ang urog kalangkan. Jesu Cristo kaibakan, Espiritu Santo. Sama Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na ang mga maimbod sa imo, na nag-uugma sa pag-ampon kan orog kabanal na Virgen Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, makaligtas sa gabos na karatan sa daga, hulikan sa iyang dalisay na tabang, asin magkanigong makaabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan. Huli kay Jesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturya kan tataramon. An katawoho na dara sa kasalan, dahil sa daipagkuyog kang inot na lalaki asin babae, si Adan asin si Eva, sa bagong tipan an katawohan na dara sa kaligtasan, dahil sa pagsunod kan kabutan nin Diyos kan bagong Adan asin Eva, si Jesucristo asin Maria. Hinanyugon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Nag-apod ang kaguran ng Diyos sa tao. Asin nagsabi sa iya, hain ka, nagsimbag. An sa imong tingog na dadangog ko sa imong tatamnan. Natakot ako, huli tahuba ako, nagtago. Nagsabi, si Isay nagsabi sa imo na huba ka. Sa kahoy na ibinawal ko sa indo ang pagkakan, nagkakan ka? Nagsabi si tao, ang babae na itinaid mo sa ko, siya ang nagtao sa ko, kanhali sa kahoy, asin ako kuminakan. Nagsabi ang kagurang ng Diyos sa babae, ano ining ginibo mo? Nagsimbag ang babae, ang halas, dinaya ako, asin ako nagkakan. Kaya nagsabi ang kagurang ng Diyos sa halas, huli taginibo mo ini, isinusumpa ta ka sa gabos na hayo. Puon ngunyan, magkakamang ka, asin kabo-kabo ang sa imong kakakanon, sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo asin ang babae, an sa imong banhi asin ang sa iyang banhi. Runuton kaini ang sa imong payo, asin hahampakon mo ang sa iyang buol. Eva ang inginaran ni Adan sa iyang agom. Huli ta siya ang ina, kan gabos na tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Maria nin Peña Francia, kami pamibian sa kagurangnan. O Maria nin Peña Francia, kami pamibian sa kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Huli ta nagibos siya nin mga ngangalasan. Nagligtas para sa tuya, ang tuon niya, asin banal niyang takyag. O Maria nin Peña Francia, kami pamibian sa kagurangnan.
Ipinamidbid kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Sa mga mata nin mga nasyon, ihinayag ang sa iyang kasuriputan. Ginirumdum niya ang karahayan ninyang buot, asin ang sa iyang katutuuhan sa harong nin Israel. O Maria nin Peñafrancia, kami pamibian sa kagurangnan. Nahiling kan gabos na puro kan daga, ang pagligtas kan sa tung Diyos. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga, magbulwang ning kaugmahan, magkurahaw asin magtuktok. O Maria nin Peñafrancia, kami pamibian sa kagurangnan. Magtugtog sa kagurangnan sa arpa asin sa tingog nin awit, sa mga trumpita asin tanog nin hamudyong, magayagayang mag-awit sa atubang kanhade, an kagurangnan. O Maria nin Peñafrancia, kami pamibian sa kagurangnan. Si babae ang nagugumingan ni Aldaw sa bisyon ni Juan. Minasimbolo pareho kay Maria asin sa simbahan. Gikan sa piniling banwaan ng Diyos, asin kay Maria, partikularmente namundag ang paratubos. Ang paratubos na ini, iyo ang naging pastor nin katawuhan. Ang babae, inako ang kamurawayan asin naging tanda nin paglaom sa mga Kristiyano sa tahaw nin kasakitan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahyagan. Dangan nabuksan ang santuaryo kan Diyos sa langit, asin nagpahiling ang kaban kan sa iyang tipan sa iyang santuaryo. Nagkaigwanin mga kikilat, mga daguldol, linog asin madahas na bagyo nin yelo. Dakulang tanda nagpahiling sa langit. Babae, nagugubingan siya kan saldang, ang bulan sa irarom kan sa iyang mga bitis, asin sa iyang payo, koronang 12 bituon. Nagdadara siyang tawo, asin nagkukurahaw ta nagbabatsyag, saka nasasakitan mangaki. Nagpahiling ang saruma na tanda sa langit, dragon na dakula, pula, may 7 payo, saka 10 sungay, asin sa iyang mga payo, 7 diadema. Binutong kan sa iyang ikog ang sarong katuluhan kan mga bituon kan langit, asin inapon sa daga. Ang dragon tuminindog sa atubang kan babae na mga ngakik na, tanganing mahamil niya ang aki pakapangakian mismo. Nangaki nin lalaki, na iyo ang mapastor sa gapos sa nasyon, sa bagsik nin lansang na badas. Inagaw si Aki asin dinara sa Diyos, saka sa iyang trono. Si babae man nagdulag pasiri sa disyerto, kung saan igwa siya ng lugar na inandam kan Diyos, tanganing duman maataman, 1,260 aldaw. Danga nakadangog ako ni dakulang tingog sa langit, naan sabi, ngunyan duminatong ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean kan sa tong Diyos, asin ang otoridad kan sa iyang Kristo. Ta itinapok ang parasumbong kan sa tong mga tugang, na nag-aakusar sa inda, sa atubang kan Diyos, aldaw banggi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindupon gabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Kasaturan itanaw, sa nagsutumod sa imo. Alleluia, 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 Alleluia,
Hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog si Simeon sa templo. Kananumboy na si Jesus darahon duman kan sa iya mga magurang sa pagutob kan hinahagad kan katugunan. Kinuha siya ni Simeon asin itinaas, nga nagpasalamat sa Dios na ansabi, kagurangnan tuguti ng magadan sa katuninongan an sa imong surgoon, susog sa imong panuga. Huli, tanahiling ko na an sa imong kaligtasan, na inanda mo para sa gabos na tawo. Sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtataonin kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nangala si Jose asin si Maria sa sinabi ni Simeon dapit sa aki. Binindisyonan sinda ni Simeon asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, Uya an aking itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangon nindakol sa Israel. Saro siyang tanda hale sa Dios na isisikwal nindakol na tawo, kaya mahahayag an sa indang iniisip. Dangan an kamunduan siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Mga tugang marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray Diyos marhay na pagkaaga po sa Indugapos, mga tugang. Ang bilog na Bicolandia, pinagsabi niya to sa introduksyon kasubago, padagos na nag-uugma sa aldaw na ini dahil sa kafiestahan nin sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ang pangaran na ini, ang ina na ini, padagos mga tugang kitang nakakasaro bilang mga Bicolano, bilang mga Bicolana. Kung sain igwanin Bicolano, kung sain igwanin Bicolana, igwanin Peña Francia. Digdiman sa bilog na Pilipinas, maging siring sa ibang nasyon, kung may Bicolano, igwang Peña Francia. Sabi nga ni, kung igwanin tubig, may Peña Francia. Maski sa dayuton iya nakale, maprosesyon, tanganing ipahayag ang debosyon sa mahal na ina. Mga tugang sa aldaw na ini, ang mga pagbasa, padagos po kitang tinuturo sa katutuohan kan mahalagang papel na ginampanan kay ning babae sa istorya nin kaligtasan. Puon sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, siring man sa kontemporaryong panahon, mga tugang. Sa enot na pagbasa, nadangog niya to ang binasa hali sa libro nin Genesis. Ipinagsalaysay sa satuya kung paano mga tugang ang tao nahulog sa kasalan. Kung paano dahil sa sarong babae, ang plano nin mahal na Diyos, mga tugang, nawara, ang plano nin kaugmahan, ang plano nin kaugmahan, mga tugang, luway-luway na nawara dahil sa babaeng ini, dahil sa mag-agom na ini. Pinagsalaysay sa tuya kang libro din Genesis, mga tugang, na sa kapinunan niyaon ang kapanoan, niyaon ang kaugmahan, alagad dahil sa pagkamakasadiri kan sa tuyang enot na mga magurang, nawara an paraiso na ini. Ang bendisyon natukalanin maldisyon. Ang dignidad na niyaon sa satuya, hinuba, mga tugang,
asin kita nabuhay naging uripon nin kasalan. Pinag-istorya sa satuya mga tugang, nan pakatapos an satong mga magurang magkasala, kaunon an bunga na ipinangalad, ano ang nangyari mga tugang sa Sainda? Ang sabi sa Biblia, nagtago sinda. Nata dahil huba. Bako mga tugang literalmenteng huba sinda. Alagad nata sinda mga tugang nagtago dahil nahubaan kan sa indang dignidad na sinda mga aki ning Diyos. Nagtago dahil nagkasala. Nagtago dahil sa supog. Supog na dara nin kasalan. Supog na dara mga tugang nin paghiling sa sadiring kaugmahan. Nahubaan kang dignidad, asin an bendisyon na tukalan nin maldisyon. Pinagsasalaysay sa satuya sa lumang tipan, an maldisyon mga tugang na naako kan sa tong mga magurang, asin siring ipinasa sa gabos na namundag sa kapag-arakian ni Eva asin ni Adan. Iyo ini mga tugang an maldisyon kan kasalan. Asin ang pinakamagabat na maldisyon in kasalan, iyo po an kagadanan. An kagadanan na bunga kan kasalan kan satuyang enot na mga magurang. Ini iyo mga tugang an naging resulta kan pagkakasala kang enot na babae, si Eva, asin an sa iyang agom na si Adan. Alagad sa dakulao na pagkamuot ng Diyos, kung nagkasala ang babae, nagkasala an sa iyang agom na si Adan, mga tugang duman ibinangon ng Diyos an panibagong rasa, mga tugang na mamumundag, hale sa grasya, asin pagkamuot nin mahal na Diyos. May bagong babae na itinatao sa satuya, sa bagong tipan, nadangog niya to kung kisay ang babaeng ini. Si Santa Maria, ang bagong Eva, mga tugang. Ang bagong Eva na mamundag, kan bunga na iyo ang magtatao sa satuya nin kaligtasan. Ang bunga na magtatao sa satuya, mga tugang kan kapanoan. Asin ang bunga na ini, iyo si Kristo na satong kagurangnan. Kung satuyang susoy-suyon, asin ikumpara ang duwang babae na ini. Sa lumang tipan, si Eva da inagsunod. Alagad sa bagong tipan, ang babaeng ini sa bilog niyang kapakumbabaan, asin pagkamuot sa mahal na Diyos. Ano mga tugang ang sa iyang sinabi, sa pamareta kan anghel, Fiat, mangyari sa sakuya, susog sa saimong itinaram. Si Eva, mga tugang, day nagsunod sa plano nin mahal na Diyos. Sinunod niyaan sa iyang sadiring kagustuhan. Si Eva sa lumang tipan, naging makasadiri. Gustong makuaan sa iyang sadiri sanang kaugmahan. Alagad sa bagong tipan, itinatao sa satuya ang babaeng ini na sa bilog niya mga tugang na pagsunod, liningawan, binutasan ang sadiring kaugmahan, inako ang plano nin mahal na Diyos. Mangyari sa sakuya, susog sa saimong itinaram. Nyaon ang pag-ako, nyaon ang pagbukas kang sadiri, tanganing ang plano nin mahal na Diyos, masunod sa satuya. Sa lumang tipan, mga tugang, an Eva, iyo ang naging ina kan gabos na nagkasala dahil sa pagday niya pagsunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Alagad ang babaeng ini, iyo ang pinanggikanan, mga tugang, kan panibagong rasa dahil sa iyang aki na si Jesucristo na satong kagurangnan. Kung sa lumang tipan, hinuba ang dignidad, mga tugang, sa bagong tipan, padagos kitang sinasanglian, kan biyaya, asin pagkamuot nin mahal na Diyos, sa paagi ni Kristo, na satong kagurangnan.
Kaya ngani magayunon sa rito kang bunyag, mga tugang, nyaon bagapuan pagsangli kan telang puti, pagsangli kan puti na ini, na minapagirumdom sa satuya, na ikabako kanang aki kan kasalan, kan hinuba so dignidad dahil sa kasalan, ngunyan sinasanglian ka, kan panibagong bado, mga tugang, an bado nin kaligtasan, dahil ini kay Kristo, na sa tong kagurangnan, na aki ni Birhen Maria. Hiyoy nang magayunon, mga tugang, na ipinapahiling sa satuya. Na ining eba na ini, mga tugang, nag-ako nin maldisyon. Alagad sa bagong tipan, iminundag ang bendisyon ni Santa Maria. Asin ang bendisyon na ini, iyo si Kristo na sa tong kagurangnan. Na kung kisay man ang mag-ako kan aki nin Diyos, an aki ni Santa Maria, mga tugang, magkakaigwa nin daing kasagkora na bendisyon, magkakaigwa nin buhay na daing kasagkoran. Si Kristo na aki ni Santa Maria, iyo ang bendisyon na itinatao sa satuya kan sa tong kagurangnan. Na dahil kay Kristo, mga tugang, kita mga tugang, wini-welcome. Padagos na inaako sa paraiso. Na dahil kay Kristo, mga tugang, itatao sa satuya ang buhay na daing kasagkoran. Ibinabalik ang bendisyon kan buhay na daing kasagkoran. Nanawara kan satuyang mga magurang dahil nagpauripon sa kasalan. Naging uripon, mga tugang, kan makasadiring kagustuhan. Iyo ini ang magayunon na koneksyon na itinatao sa satuya kan satuyang mga pagbasa sa aldaw na ini. Na si Santa Maria, padagos niya to, mga tugang, hagada ning tabang dahil siya ang satuyang ina sa arual daw niya tong pagkabuhay, lalong-lalo na sa mga panahon nin mga kadipisilan. Mga tugang, si Santa Maria, magayuno na arugan. Sa satuyang padagos na paglalakbay sa kinaba na ini, tinatao sa satuya ang ina na ini. Tanganing siring sa saiya, makaukod man kitang magfiyat, makaukod man kita na mag-iyo sa pangapudan kan satuyang kagurangnan, magsunod sa saiyang plano, magsunod sa saiyang kagustuhan. Si Santa Maria itinataw sa satuya, tanganing siring man mabuhay kita sa kaugmahan. Sa pag-ako kay Kristo, arog sa satuyang mahal na ina, makapagsabi man kita, ang puso ko nag-uugma, ang sakuyang kalag nag-uumaw sa Diyos na sakuyang paratubos. Hali sa fiyat, makapagsabi man kita nin magnificat. Hali sa pagsunod, makuata man lugod niya to ang tunay na kaugmahan. Asinsiring ang mahal na ina, mga tugang, tinatabangan kita na sa mga panahon nin kamunduan, sa mga panahon nin pagbalo, lugod aron ki Santa Maria, makaukod kita na magtinir sa irarom kan krus. Istabat mater, an ina sa irarom kan krus. Makaukod kita, mga tugang, na damayan man ang satuyang mga tugang na nasa kamunduan. Mga tugang nyato na nag-aagi nin mga manlaylain na persekusyon asin mga pagbalo. Si Santa Maria, inibahan niyan sa iyang aki hanggang sa irarom kan krus. Istabat mater, an ina na ini na mamundoon, na ini ang sinasabi sa satuya sa Ebanghelyo, Mater Dolorosa, na sa iyang pagsunod sa aki niya, duman sa irarom kan krus, sa pag-ako niya kan plano nin mahal na Diyos, dawa dakulon ang kamunduan, dawa linalagbas an sa iyang puso nin mga espada nin kamunduan, alagad nyaon an sa iyang pagkaina, nyaon an sa iyang padagos na pag-ataman asin pakikisumaro sa kamunduan kan sa iyang aki.
lugod kita man mga tugang sa satuyang arualdaw na pagkabuhay. Sa tahaw nin kamunduan, dayta pagbutasan si Kristo na satong kagurangnan. Sa tahaw kan mga pagbalo, day kita magbutas sa bendisyon na itinao sa satuya nin kagurangnan si Kristo mga tugang. Na dahil kaini sa iyang pagsunod sa plano nin mahal na Diyos, ang bilog na kalangitan, ang bilog na daga, mga tugang, kinurunahan siya bilang reyna, bilang ina, kandabos, sa langit asin sa daga. Sa dakulang kafiestahan na ini, magayunon na tinatawan kita nin ihemplo, tinatawan kita nin sarong babae. Ina kan lambang Bicolano, ina kan lambang Bicolana, ina kan lambang Kristiyano. Kaya mga tugang sa dakulang kaugmahan, sarabay-sabay kitang magpurahaw, Viva la Virgen! Garuturorog na sumanga aki kang ina. Viva la Virgen! Amen. Matindog po kamo, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dail nilang, saro sa pagka-Diyos kanama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kay Virgen Maria, asin nanitaho, ipinako sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa kod sa kagadanan asin nilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasulatan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pag-ukom sa mga buhay asin magadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ng buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba ka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunya, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Panunin pagsarig mamibi kita sa langit no na Ama na nagpili ki Santa Maria, poon sa kapinunan na maging ina na Jesucristo, an paratubos kan kinaaban, an satuyang simbag sa lambang pag-arang kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga pamayukan simbahan, siring kay Santa Maria, magdanay na panalmingan in pusog na pagtubod, asin pagsarig sa gabos na katawohan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria, ang mga yaon sa serbisyo publiko, maghigos sa pag-utob kan sa indang mga katungdan, para sa karahayan kan kagabsan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagdibisyon kay Santa Maria, pailihan nin mga parakasala, makamtanta ang biyaya nin tunay na pagsulsol asin pagbagong buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga yaon sa mahuring kasakitan, urog na ang mga nagihelang, makamati nin ranga asin paginhawahan sa irarom kan manto ni ina, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, magugma kaiba si Santa Maria sa langit no na kamurawayan sa sagkod paman,
Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos na kagurangnan, warasan sa saymo mga nasasangkuban, andanay nakarahayan sa hawak asin kalag. Sa pag-ampo ni Santa Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, makalikay kami sa mga kahorasaan sa buhay na ini, asin makamtan mi ang kaugmahan sa langit sagkod paman, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. With the birth and birth of the Holy Spirit. Blessed are you, Lord God of all creation. Lord, we offer you sacrifice with one right heart. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kawasin sa indong atan. Magkanigong ako onin Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Ako ang mga pamibikan sa imong banwaan na may dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi an masayag, daing hinahagad an day makamtan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana ding kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo sa solemnidad ni Santa Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, danay na Virhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay ang kamurawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkoran sa kinakban sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angheles, kan sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa sainda, ang samong mga tingog, sa kaugmahan in mga magkairiba na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos di mga hukom, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana
sa kaitasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan. Usana, usana sa kaitasan. Usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanangganan banal, purabo ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak as hindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubayas sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binakini. Itinaos sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Itinaos sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon Indo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo, ang pagkabuhay muliwat ipinapaya. Magdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen ay inakan Diyos,
kay iba ni San Jose, ang sayang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaitupa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ring kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa arualdang, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak. Maging danay nataling ka sa kasalan, hasiman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa saimong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa saindo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa saindo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapa sa indo, sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo ning katuninongan. Peace be with you po.
sa katatawa ka sa Diyos ni Kristo, sa pinili kasagpuan. Ang mga kasalan kan kinabang, kaeraki kami. Pero kang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kan kinabang, awi kami ning katuli, no. Mga tugang uya sa Jesucristo, ang kordero kan Dios, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, mapalad ang mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, baka akong maninigong na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa pong kalag, mauumayan. Pangatamanon kita kan hawak kasing dugo ni Kristo sagkod sa buhay na ding kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aking sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri, nagngangayo-ngayo ako sa imo. Mahera ko na Jesus, tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang, mauot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong pariligtas, na ika nagadan para sa kuya, magadan man lugod ako sa kabus na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa kod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Uli kining mga sakramento kagurangan kaming nakisumaro kay Kristo, mapakumbabang nag-aarang kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay as sinagahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi sa nagkapirang paisi. Second collection, magkakaigwa po kita ni ikaduwang kolekta para sa pagmantinil kan mga kapasilidad kan parokya asin para sa Bicol Priest Security System. Enot and Pea Chapel, and Perpetual Eucharistic Adoration Chapel, bukas para sa individual na silensyong pagpamibi sa hampang kan Santissimo Sacramento, poon alas 5 kan aga, sundo alas 8 kan banggi. An entrance as in exit kan Pea Chapel nasa loob kan compound kan simbahan. Kadua Prex Weekend, and Parish Renewal Experience o Prex Seminar, minabukas liwat kan pintuan, para sa mga mauot maging kaayon kan mga grupo asin magsilbi sa manlain-lain na paagi sa satong simbahan. Inaalok ang gabos na 18 anyos pa itaas na mag-atindir kan Prex Weekend sa Setyembre 29, sundo Oktubre 1, magpalista sa mga puerta mayor kan simbahan, sa opisina kan parokya o kaya magdulok sa Sindong Barangay Pastoral Council Coordinators. Ikatulo, Dinner for a Cause. Ipinapaabot kan Sisters of Charity of Jesus and Mary an invitasyon para sa Blessing Shared, Hope Aflame Dinner for a Cause sa November 4, 2023. Iyaon sinda sa may gate kan simbahan para sa detalye asin tickets. Pang-apat, donations. Salamat po sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Anonymous, 400 pesos. Anonymous, 1,000 pesos.
Nagpapaisi as nagpapasalamat ang sa tuyang kura paroko, Reverend Father Leandro P. Murillo. Matindog po kamo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo nin Diyos sa sinan sa indong mga namumutan kanama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Christmas.